Lucifer. The time is now. Let's come together and sacrifice the little we have in a fight against malaria. The donor fund is over. What are you waiting for? As a Ugandan, let's contribute. Neriape ŋakiro imidi, amonyitu ŋakiro imidi, aukationi sapalunite. Neriape ŋakiro imidi, amonyitu ŋakiro imidi, aukationi sapalunite. Neriape ŋakiro imidi, amonyitu ŋakiro imidi, aukationi sapalunite. Ituŋanan ikekukara sarero kedit, aber nepotio da kelo makoi, iŋalakini nabin bejeki oreke. Acamut abero nedaun emidi, edaun, imorikikina nedaun emidi, edolo pekote sobola ŋiro France, akuwairia, jam yetailak, mama petai, kebajaratai. Ilukumin etwakete, isiru ŋes eyarete, kotowane muketa. Malaria, malaria. Eneriape ŋakiro imidi, amonyitu ŋakiro imidi, aukationi sapalunite. Otwakete ituŋa. Eneriape ŋakiro imidi, amonyitu ŋakiro imidi, aukationi sapalunite. Otwakete ŋora idwe. Eŋarenok adoke nakere, papa toto okalia dakere. Emorikikinus alemase imidi. Iyoŋ bon mam apedori, ijo da bon mam ipedori. Icamanaroni by 2030, odaune imidi. Arai bo nyo maidarit ijo papa kau, RDCs, MPs, sub-county chiefs, LC3s, kaluce da kere, arai bere ŋo RCC dolopi kwe ŋai ŋai tesi, abu mainos apakina, idolosi adekisia nu apolok, keutasi imurok ka ipolia idwe lu igetitai anu emalaria, twakete ice. Eutasi lu epodo yaŋin paran. Emorinos by 2030, it will be our victory. Etata etabala, ebala majai. Kanyounotor lu ojokotau, emorinos soni, amoutu epol inyikoi na egwelike. Aipanyore kono nukanari, ikutwi loputi katanari, akipe botosi pakanari. Olemise, aipanyore kon nukanari, ekutuyore kon riganari, akipe boti pakanari. Anati lo Biko.